Borjan MAC constituency keparlo Karbi Anglong pen Dimapur, Nagaland adui ahoi four lane atovar krongthom kachetok Karagaon, Longhup Timung arat aphan sorkar pen kelangpon kepangkrevi ajok pherangke athengno lamthe chepaklangdun. Rat atum kedam kevang kesung nei pulote tovar henlo. Bonta Longhup Timung arong arat atum abangke nonpu anta mesen atovar kachelengdun longle ajok Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum aphan ningduk chepaklang rinti. Pinpur me Karbi Anglong Autonomous Council keja atum kedamtang kilik aphrang ahut vote kerek amei kangni mate nangkehumri kevang ahut ke tovar mesen alamchak chechak tekangji. Bonta puthot kilik jutdet aphi lote nanghumri aphan vangthuthe pusi lamthe chepaklang. Neli dak ke ne Nagaland border pulo, ilitum Karbi alam abang ke Nagaland Naga ahoi pule he. Sita isi alam abang ke nangtum aphan nangchiningri lason alam lo, athe neli ho komattu pen ne ho neli phusar phusar pen ningkan phokep pen keparlo sita non neli abang ke rong kecheleng tovar abang henopinlo. Lasi nangtum anta theklong tahai po, nangtum la four lane ta vangbom theklong tahai po. Sita netum kedam kevang ahut pen keso un-e puno ma osomar atum school charli puta dom tovar heno ajoine school charli tikedetlo, osomar ta dun por detilo. Lasi neli abang ke kipulo, nangtum sorkar ahin pen nangtum nangrap asonte mesenji pulo, neli abang ke pupo sorkar abang pupe, jok sorkar tame jongsi nangrap thekte mesenji ma pu alamlo, neli abang dak la Naga ahoi lo he, Nagaland border pulo, lasi neli dak Karagaon dak neli rong abang ke Longhup Timung arong he. Phusar phisar akai pen kachokim arong pini arni anta keso kachelang ahem ave, kejun alang mesen ave, anparta tovar mesen ave. Lasi non becheng apor ahut inghan langbuk prekvok pensi nonpu anta cheleng nangbomlang. Anparta sai jokje keso un-e kachepon ta kesung thektik mekri buring pensi ningkan pepar nangbomlang. Lasi sorkar aphan jasemet kachiningri prapjin pen mesen atovar nangpipon paprap asonte pusi pherangke athengno keduk kesung alam nangchepaklangdun. Oh, lasi nangtum kethe keding aphan CEM pon EM pon ma, dak local EM pu aphan ta neli abang ke nangkachiningri aso alamlo. Lasi nangtum nangrap asonte mesenpo pu alamlo, nangtum ta nangrap asonte mesenpo pu alam neli, nangtum ta nangtheklong tahai po, hadak pen ke netum kedam kevang sesakpik aso alamsi nangtum aphan nangchiningrilo, lasi nangtum isi abang nangtum ahin pen nangrap asonte mesenji pu alamlo, lasi non netum la non kaju non arve janglo, netum chedam nopinlo, chedam chevang thekthelo ma, hala kecharli osomar atum sita school kedun pen class kedun atum ma college atum ta tovar heno ajoine pen alangtum ta dun thekthelo asonsi dokoklo jo, lasi nangtum aphan nangtum sorkar puno, sorkar mane council puno, CEM, EM puno ma, netum ta local EM pusi nangtum nanglang asonte mesenji pu neli abang nangtum aphan isi alam nangkethanji pusi nangtum aphan nangchiningrilo. Nangli ke dak rong asar ilo ma? Neli dak rong asar ilo, Longhup Timung rong asar lo. Sarupathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.